kuzuka bashika mu gisagara cera babonekera benshi. Umugabisha w'abasoda 100 n'abari kumwe nawe barinda Yesu abonye isitigita nibibaye baratinya cyane bati nivyo kuri uyo yari umwana w'Imana. Hari n'abagore benshi bari kuri babiraba nibo bakurikiye Yesu ava i Galilaya bamukorera. Muri bo harimo Mariya Magdalena na Mariya nyina wa Yakobo na Yose na nyina wa bene Zebedayo. Amen. Hari ibintu byashizwe imbere yawe, hari ibintu byashizwe ku buzima bwawe, hari bibuye byakuzibiye, hari bibuye byagutangiriye, ariko mwaya masengesho Yesu yipfuza kubikuraho. Sindi buvuge cyane nirukanga n'umunsi, ariko ico ndi buvuge uracumva. Iyo turiko turerekeza urahumva. Imana mwana masengesho yifuza kudukuriraho ibibuye twashizweko. Tuvuze ikibuye, tuvuze ibuye, wumve bya bindi, wumve bya bindi bituma udashika aho Imana yateguye gushika. Haleluya, amen. Fabien, hari ikibuye Imana igukuriye mwana masengesho. Ubwiza amahirwe Imana ihereye kuri wewe mwaya masengesho. Ibintu byose byari byugawe n'abantu, Imana yo mu ijuru irakuyeho ivyo bibuye bashitseko. Ndabona hari ibibuye bashizeko ahantu ukorera, hari ibintu bashize, hari ibintu bazanye barashize. Ndabona umuntu afise ikintu kimeze nk'umurizo murizo w'inka, ariko aramijagira ibintu kugira ngo ntihagire ikintu usubira kuharonka. Karamijagira gutya amazi amijagira kugira ngo ntugire ikintu usubira kuronka. Kuva mu kwezi kw'icumi ibintu ntabwo bimeze neza. Mbona mu kwezi kw'icumi ibintu byatanguye gushirwa mu nzira, ibintu ntabwo bimeze neza. Ariko haguruka ngo haguhanura agira gutya gusubira nibyo ntagire ikintu usubira kuronka kugeza ku rugezo utazoronka na rasiyo yo kurya. Biyomore, wumva ndakubwira, uhoraho Imana birema akabikora. Agiye gukora ikintu bakibone ko Imana yagiye. Amafaranga agiye kongera kuza. Ndavugana n'uwundi muntu wese ari mu iki kibanza yabone ibintu byari biko biragenda nabi bivanye n'ivyo yakorewe atarazi. Ora Imana bikuyeho mu izina rya Yesu Kristo. Umva, ora Imana arabigukuriyeho. N'abantu batatu bazanye ibintu bamijagira. Bazana ivu bakuye ku kaburi barimijagira. Baravuga ngo kukuntu uyu muntu asinziriye ahantu yapfuye iko ibintu byo tuvyishe byose tubihejeje. Ora Imana akoze igikorwa. Ora Imana akoze igikorwa. Ora Imana akoze ikintu kandi ugiye kukibona kwera uno munsi. Wewe no musinye uraza kubona ikintu. Ora Imana akoze ikintu wewe no munsi iyindwi uzobona amafaranga. Ntabwo munyumvise neza. Iyindwi kweri iyindwi uzobona amafaranga. Uzobona amafaranga.
ndabihanuye mbwirijwe n'Uwiteka kuva mu kwezi kw'icumi hari ibintu bitameze neza. Urabibona nawe ora Imana akoze igikorwa. Komera Yesu amashi menshi mu izina rya Yesu. C'est la taille des God. Uhora habikora, uhora habirema. Yaje gutembagaza ayo mabuye babashiriyeho, yaje gutembagaza ayo mabuye babashiriye ku buzima bwanyu, yaje gutembagaza ayo mabuye babashiriye ku buzima bwanyu. Zamuri cyubahiro ku mwami wacu Yesu n'abamwe mwizeye. Yaje gutembagaza. Nawe hari kibuye, hari kibuye kikuriko. Haleluya. Hari kibuye kimuriko uyu mama, hari kibuye kikuriko. Hari abantu bakugirira nabi, hari abantu bagukurikirana maisha yako aho uciye hose, baguma gukurikirana. Yaraye gute, yabyutse, ibaze vura nuri umwana wabo, urike kumakurikirana babaza mubona kameze gute, ni karapfa. Umva ndakubwire, ntahuja agati gateretswe n'Imana nigahungabanywa n'umuyaga, ntahuja. Erega ntahuja. Igihumba mu mutwe umenga n'insinga zakoranye kukumva ibintu ntibitondetse neza. Ibintu baba bariko barakora ni insinga zimeze nk'umuriro, zimeze nka ziya nsinga z'amashanyarazi, insinga zakura bazikozanije ko cyangwa umenga ubwonko umenga buraparanganye. Imana iburijemo ivyo bikorwa mu izina rya Yesu. Imana iburijemo ivyo bikorwa, bagukurikirana aho uciye, bagukurikirana aho uhonyoye, bagukurikirana ngo yariye, ngo vyageze gute, ngo uyu munsi yaronse icajya. Bari bazi yuko utaza kukironka, bafurugusa ibyo bafuruguta kugira ngo bimere nabi, urugo rwa rumere nabi, ube mu marira, ube mu kabonge, ube mu gahinda. Baranateguye no kwica umwana wawe umukobwa, ariko birabananira. Ni kubera Imana. Erega ibyo batashitse ko ni kubera Imana, si kubera inkomezi zawe. Erega umva, ntabwo ari kubera ko bagukunda, ntabwo ari kubera ko bakwipfuriza ibyiza, ariko ni kubera Imana yanse ko bishirwa mu bikorwa. Nubiranse ko iyo mirimo yabo barozi ishirwa mu bikorwa. Komera Yesu amashi nambu byizeye ibyo Yesu yakoze. Yicare. Imana iburijemo ibyo bikorwa. Imana ikuyeho ico kibuye bagushiriyeho. Wa mudamu uraha, hari kibuye washiriweko, hari gitandara washiriweko. Imana irakigukuriye mu izina rya Yesu. Haleluya. Ujya mukobwa Yesu, wewe wo muri medi. Mu kwicumi ku mwaka ushize hari ibintu byakozwe. Mu kwezi kw'icumi ku mwaka uheze hari ibintu byakozwe ku buzima bwawe bitari byiza, kandi wabikoze uranamuzi. Ibyo agenda akora ku buzima bwawe, agenda gukurikirana buri munsi akurikirana ubuzima bwawe. Imana yo mwijuru irabigukuye ko irakogeje. Mbonye uri kurozwa, mbonye uri kurozwa, uri kurozwa. Imana iri kirakoza. Sema amina. Iri kirakoza Imana. Niyo yonyene iri kirakoza, iri kiraguhanagura, igukura kiyo myanda niyo micafu. Wowe ibyo bakoze birakomeye. Nubwo uri kuriga, baramaze kugira ibyicaro ngo nuzoronka akazi, ngo nakazi ngo azoshobora kuronka ngo bizokunda. Nta muntu numwe azoshobora kumwiyumvira ko ibyiza ngo bishoboke. Ariko ugiye ukaronka bareba, ugiye kukaronka bareba, babona uze wubake babona.
kuko ibyo bakoze ni ukugira ngo ntuze utere intambuko n'imwe y'ubuzima. Uwo muntu mbona ariko basha karibu sana wo hafi cyane utuwa karibu sana. Imana irakugiriye neza, Imana irakugiriye neza. Nimba igiriye neza ujya nawe ubyizere ko ikugiriye neza. Inondwe tuzohanura, tuzovugishwa ku buzima bwawe, ibyo Imana izovuga tuzobivuga. Bwana sifiwe. Imana yo mu ijuru izura Yesu. Yesu bamuhambye barafatisha shara bashirako kuri ico gitandara, kuri ico kibuye bashira kishashara kugira ngo ntaze kuzuka. Bashiraho n'abarinzi, abararirizi kugira ngo bamurarire, abigishwa ntibamwibe. Ariko nicamubujije kuvayo kuko ngo yara hamanutse umumarayika atera ubwoba abarinzi. Atera ubwoba iki? Abarinzi, abararirizi abatera ubwoba. Abari barakuraririye ngo ntugire ikintu ucika ko ntugire ahantu ugera. Yesu amanuka no kubatera ubwoba. Ibyo ndiko ndavuga muri ko murabyumva. Ibyo ndiko ndavuga muri ko murabishikira neza ko murabyumva. Uhoraho Imana azabona kukugirira neza. Benshi barabakoreye ko kuburyo atakintu gifata, atakintu kironka, n'ico uronse kinaenda, ico uronse kiragenda, ico uronse kiranyerera, ico ufashe kiranyerera. Ariko uhoraho Imana, uhoraho, haleluya, sema amina. Uhoraho Imana hari ico akoze, hari ico akoze. Uriya mukobwa wa Yesu, wowe uje wowe nyine. Imana ni nziza. Murabona ingene Imana ni nziza. Hari abantu bakugiriye nabi, hari abantu bagukoreye ikintu bajya kukurogesha ku mupfumu, ari uwo mupfumu ari mu maramvye. Maramvye hariya maramvye. N'uwo muntu yagukoreye ico kintu kibi ari mu maramvye. Haleluya. Yakoranye n'abandi, hari ikintu bagukoreye kibi. Imana yo mu ijuru irakugiriye neza. Ibyo bazi ko bigushikira mu uyu mwaka sibyo byabaye. Uyu mwaka bari bazi kupfa ariko ntivyabaye. Bari bazi kupfa ariko ntivyashizwe mu bikorwa. Uhoraho Imana agukuye mu kangaratete. Uhoraho Imana mukuye mu kangaratete. Uhoraho Imana mugiriye neza. Ntuzopfa. Hari ijambo Dawidi yavuze, aravuga ngo sinzopfa ariko nzogira gute? Nzobaho. Haleluya. Abo ubwo n'uruhande rumwe. Hari abandi bantu babiri mukorana ahantu ukorera, babiri bagiye gukora utuntu, bazana amazi y'umuntu yapfuye, amazi y'umuntu yabogesheje umuntu yapfuye, baraza bayamijagira ahantu ukorera kugira ngo hadume urusazi ntihagire umuntu n'umwe asubira kuhaza. Baragerageje ibyo bashoboye byose kugira ngo uhombe kuko ubateye ishari. Umva ndakubwiye, Imana igiye kukwagura kugera ku rwego rwo kuranguza. Vuga ikinde kiki kugira ngo munyumve ibyo ndiko ndavuga. Imana igiye Imana igiye kukwagura, ugiye kugira amafaranga kuburyo uzohora utonda ku kazi n'imodoka, uparika imodoka. Jezo niko ndavuga, ndabyumva. Nutabishikira wewe usiniulize birefu, ariko ubyumva akabyizera
biramukorera igikorwa mu izina rya Yesu. Umuntu wese azi ko bavamiye ahantu akorera bakaba barahavamiye barahononye, Imana Data wa twese irakoze igikorwa. Haleluya. Imana iragutabaye mu izina rya Yesu. Ibiganza vyawe, uyo muntu yaraje baje gukora ivyo bintu agukora mu biganza, we niwamenye n'ivyabaye agukora mu biganza, agukoze mu biganza, aravuga ngo ukunda mukoze mu biganza, nta kintu azosubira gufata ngo gikunde, icyo azokora cyose kizonyerera, icyo azofata cyose kizonyerera, amafaranga azofata azonyerera, umuntu nta muyisezerano nazorisha mu bikorwa, igice cyose. Imana irakubohoye mu izina rya Yesu Kristo. Komera Yesu amashyi namba mu mwizeye. Hari icyo Imana ikoze ku buzima bwiwe. Ni minsi indwi yo kubohoka, ni minsi indwi yo kuburizamwo imigambi ya Shetani, ni minsi indwi yo kuburizamwo imigambi y'abarozi, ni minsi indwi yo kuburizamwo imigambi y'abantu babi. Ahantu hose bakuzirikiye have vayo. Vayo. Vayo ni Imana igukuyeyo. Ndavuze ngo sohokayo ni Imana igusohoye. Vayo mu izina rya Yesu Kristo. Guhera uyu munsi bigiye gucamo, bigiye gucamo, bigiye kugenda neza. Amafaranga agiye kuza, inzira z'amafaranga zari zanse, ariko bigiye gucamo, bigiye kugenda neza, bigiye kugenda neza. Ndavyumva. Haleluya. Abariko murakurikirana muri kuri YouTube, abari kuri Facebook, byari bimeze nabi, ibyo mukora byari bimeze nabi, ariko Imana yo mu ijuru namwe irabibuka. Ababateje ingwara Imana yazibasubiza. Umva, umuntu ari mwiri korani yavize ingwara yatejwe n'abantu babi, iyo ngwara irabasubirako nambu byizeye. Zamura icubahiro ku mwana. Umva inyatsi zari kuri mwebwe ziraguruka, ziragenda. Biremera muri Yesu, biremera ibyananira. Niwabyemera na Yesu araza kubyemeza, niwabyemera na Yesu araza kubyemeza. Umuntu atari kararonka amafaranga muri uku kwezi, ndasenga ngo Imana yo mu ijuru mugire neza, iyi ndwi isigaye ku kwezi kurangire, Imana imukorera imukorera gasha. Haleluya. Abantu mucuruza muri ino ndwi muzobona abakiriya benshi cyane. Mana we, muzoronka abakiriya benshi cyane. Ibindi abihanuye ndi kuri iki gicane, muzoronka abakiriya benshi cyane, muzoronka amafaranga muri uku kwezi, mu mpera z'uku kwezi muzoronka amafaranga. Ngo igihuzu gikingiriye ahera, hari igihuzu kigukingiriye gitanamukamwo kubiri. Haleluya. Hari igihuzu kigukingiriye gitanamutsemwo kubiri. Hari umukasi wo kugikata. Oh mana yanje we, hari umukasi wo kugikata, cyatanabutse, cyavuyeho mu izina rya Yesu Kristo. Cyatanabutse. Wewe ibyakuboha byakuweho. Ntabwo Imana iguhaye agahengwe, ariko igukijije rwose. Ufite ibibazo biguma byirepeta bigaruka. Uyu munsi wasengewe byirepeta, Imana ikubohoye burundu. Kandi Imana igukuriyeho inyatsi. Bagutwaye umushatsi baragenda barawuturira, barawutumura.
baravuga ngo kudutumuye uyu mushatsi turamutumuye ubuzima bwiwe bwose nta kintu na kimwe kizoshoboka kizokunda. Baraje usinziriye bagutwara umushatsi bagutwara n'amaraso baragenda barabitumura barabigurura baraturira baratumura nguko bitumutse niko tumutumuye nibo bagiye gutumuka ahubwo. Ndabagenze gute kugira ngo mwumve nibo batumutse. Subire mu kibanza ariko banzuze ingo banzugaruke banasengera uwo mushatsi mu izina rya Yesu Kristo, mu izina ry'ubushobozi, mu izina ry'ububasha. Nanjye ndatongereye, baratongereye amajambo, nanjye ndatongereye mu izina rya Yesu Kristo. Nanjye ndatongereye, nanjye ndaremye, nanjye ndatuye, ndarekuye umuriro, ndarekuye umuriro kwa jina la Yesu, ndarekura umuriro mu izina rya Yesu. Ndaburijemwo ibyo bakoze, ndaburijemwo ibyo bamukoreye mu izina rya Yesu Kristo. Ndaburijemwo kwa jina la Yesu. Rimwe kabiri gatatu pa mutunga ibiganza mwese. Turamurekuje rimwe kabiri gatatu musengeresha musengera uko musengera nawe niko uza gusengerwa. Kunda mugenzi aho ngo wikunda. Inkota y'Uwiteka, inkota y'Uwiteka, inkota y'Uwiteka. Ku bantu mufite ibibazo mu nda namwe muhaguruke, mufite ibibazo mu nda mumva mumeze nabi mu nda muhaguruke, haguruka fatisha ibiganza byawe mu nda. Wowe mufite ikibazo mu nda ndiko ndasengera nawe shira ibiganza mu nda, shira ibiganza mu dusenge, senga icyo Imana izobira kirakora. Toga ngaho murahiye fata amaboko murekura ubwa nyuma igihe cyo kinini mu musengurukamo. Jesus
twarekuye umuriro twarekuye umuriro senga navuze usenge wewe wahagurutse senga moto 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 namwe bari alinye bari kuri YouTube namwe ugwaye munda shira ikiganza cyawe munda ikimanye kirakora hari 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 ikintu kirakora ye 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 chi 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 ushobozi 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 toka toka Che. Tuk. Tuk. Mizina Yesu. Mizina Yesu. Mizina Yesu. Mizina Yesu. Turamukangwe mu byo bamujyamitsemo bamusinzirijemo. Tayo. Mizina Yesu. Mwese muhagarare bicaye. Muhagarare. Se. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuboko kumwe ni gufate munda ukunda kuzamura. Wowe ugwaye munda ufite ikibazo munda. Wumva munda hari ikibazo. Mizina Yesu. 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 Tak. Ibiri munda yawe nibiveyo. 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 Soka. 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 Fashe umuntu hajya. Jana wakado. Senga. Soga. Soga. None na tundi dogo duhari muzana. Ta. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka. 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 Ngabo barahiye. Ngabo barahiye. Ngabo barahiye basho. Ngabo barahiye. Ariko ko mudasenga abantu mumeze gute? Ko mudasenga. Sinzi ngene ndi bubagenze jewe frame. Iki. Ayo n'amasengesho y'umuntu agwaye afise ibibazo, afise ingorane. Senga n'ingomeza usora ijwi. Gira isengesho ry'intambara. Jesus. Ndarekuye umuriro. Ndarekuye umuriro. Ndarekura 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 umuriro. Katika jina la Yesu. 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 Ye ndabisebya. Ndabisebya biri munda yawe. Ndabisebya biri munda yawe. Ndabisebya biri munda yawe. Ndabisebya. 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 Amashi menshi kuri Yesu. Izina Yesu.
zamura haleluya. Reka duhagarikira aha. Ejo numva ari deliverance tuzokoresha amazi. Haleluya. Ari deliverance numva tuzokora dukoresheje amazi. Muze muzana amazi. Uzana ikinju y'amazi canke ukuzobona uyazana ariko kose tuzana amazi. Amen. Numva ari deliverance tuzokora y'amazi. Tuzokoresha amazi. Muze muragerageza abantu mu buhinga bw'ivyuma, muze muragerageza gukurikirana kugira ngo musanze ari umuntu yandike ngo byacitse, sinzi ko mwari mwabikurikiranye. Ikibazo kiriye ko biza biracikagurika kandi bicitse mu bantu baca bataka. Gerageze ku gerageze abantu ntibaze barahomba. Haleluya. Namwe muri alinye, nimba muri alinye mukiriko ejo namwe muze mufata amazi. Ejo deliverance ikomeye tuzokora. Bwana sifiwe sana. Ku munsi ndabizi Imana izogenderaza niyerekwa rishasha. Haleluya. Ejo tuzokaraba kabisa, tukaraba ibiganza. Iyi ndwi irahera hari ikintu gikomeye. Ejo deliverance y'amazi uzobishobora kuzinduka kandi mugerageze kuza muraza ningoga kirikaye. Amen. Urabona ko abantu bataje bariko barahomba. Umuntu atatanguye amasengesho ari mu rugo ari muhira agize uruhombo rukomeye cyane. Rero mwebwe we nturaba abandi, wewe wirabe ku ruhande rwawe. Ubutabyumva biramureba, iyo batereye amagara hejuru ngo sasama ayiwe. Amen. Ejo turakomeje. Ariko navuze mbere ko dukorera Imana, navuze ko umunsi ari abantu nza kwakira, numva bidakunda ko ndabakira. Byukuri numva umubiri utameze neza, umubiri warushe. Ejo narushe cyane, turabanayana nimugoroba, numva nto kwakira abantu wenyine. Yabona ina Highland reka nze ndabakire ejo, nibaza ko nzoba naruhutse gatoya. Haleluya. Kugira ngo mpeze, kuko burya mu mutwe naho hararuha. Arigenda uha mu mutwe kubera kuvuga cyane. Numva umenga mu mutwe ari ibintu umenga nishinge. Ku buryo mvuze numva umenga ibintu biko biranjomba mu mutwe kubera kuruha mu mutwe, kubera kuvuga cyane. Rero murabona afise umwanya munini wo kuvuga iyi yinga yose. Kandi umwuka w'ubuhanuzi wo guhanura usaba kutekanye mu mutwe. Haleluya. Ndakwinginze nturate. Inshuti ukunda, umugenzi wawe uzukunda, umutumire. Haleluya. Umutumire. Ku mugoroba turaza kubana kuri Zoom ko bishoboye. Abafite amatelefone abemerera kuja kuri Google Meet. Mushiramo Google Meet muze kukurikirana. Link nijya tumaze iminsi turakoresha nyene. Ijya nyene niyo tuzobanira dukoresha indwi yose. Haleluya. Imana ibahezagire. Reka dukorere Imana. Dukorere Imana. Sinzi ko arukeneye ibahasha. Keneye envelope. Arukeneye envelope. Wewe ukeneye envelope. Hari inyuma. Hari undi. No hariya arukeneye envelope. Haleluya. Reka dukorere Imana. Yakoreye Imana yamaramaye. Haleluya. Nta muntu yakoreye Imana yakozwe n'isoni. Igihe cyose ukoreye Imana witege kwakira, witege umusaruro, witege ibifadika. Sema amina. Igihe cyose ukoreye Imana witege umusaruro. Iyi ndwi Imana izohishura amabanga atangaje. Uzokumva ibintu bitangaje. Imana ivuga ibintu bitangaje ku buzima bw'abantu. Izo kwinjira mu buzima bwawe, yinjire muri kahise kawe, yinjire iyo wakuriye, yinjira aho wavukiye, yinjire ibohora ubuzima bwacu.
intego si ukugira ngo Imana ivuge amabanga y'ubuzima bwawe gusa, ariko intumbero niyo kutubohora, niyo kudukiza. Mana mu izina rya Yesu turasengera abana bawe bagiye gukora, ubahezagire, ubahe umugisha. Mana mu izina rya Yesu ndakwinginze uhezagire bano bantu, ndakwinginze Mana iri shikanwa ugiye gutanga ni ishikanwa rya mbere atanze muri ano masengesho, niri mubera urufatiro, niri mubera urufunguruzo, niri muvugire, niri mushikane imbere yawe, niri mushikane ku bantu bakomeye, niri muhuza n'abakomeye mu izina rya Yesu, amen. Arakazi Imana igira iguhe, arakazi Imana igira iguhe. Yego, hari umuntu agira kurondere aguha akazi kandi kameze neza, kameze neza, kameze neza, hari ibintu bigira bisobanuke kuri wewe kubwako kazi ugira urongo. Abakeneye akazi Imana ikabahe namwe mu izina rya Yesu Kristo. Imana ikabahe, Imana ibagirire neza. Nuko Imana ibahezagire cyane, ndavuze ngo Imana ibahe umugisha. Muze kunyihanganira ba bantu baza ngo ndabakire n'ukuri, muze kunyihanganira. Mve hano kuri podium, nca ntaha ngene njyame gatoya nduhurira umutwe kugira ngo kumwe mugoro wanze gukora Zoom nejo mu gitondo duhurire hano. Amen, ndazi bizogenda neza. Imana ibahe umugisha. Muhaguruke turangize. Ibihome by'abarozi bigende birabomoka, bibomoka, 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 bibomoka. Kimwe kikuva imbere, ikindi kikuva imbere, ikindi kikuva imbere. Yesu abahezagire cyane. Amahoro y'Imana ajane namwe. Ijuru libaherekeza amajana maza mu izina rya Yesu. Amen. Na hejo bandi naho kumugoroba. Wazanye amazi. Ejo ndababwiye ko muzozana igikinju cy'amazi cyangwa ibido, ntumbaze nambo uzozana ibido ariko muze muzana amazi. Mana ndasengera abana bawe bagirire neza, aya mazi bagize ukwizera, kandi ukwizera kurarema, kwizera gukora ibitangaza mu izina rya Yesu.